Aphrangsi neli media person masami akero pipar iklo, nanglitum apor kechipi pen ladak nelitum along nangkehumri pen apotsi aphrangsi nangtum aphan kardom pipar ik pajir iklo, kardom. Lapen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum so-arlo ahin pen WKSA ahin pen akardom pipajir iklo, kardom. Pherangke abitung aphan neli ahin pen kardom pipajir iklo, kardom. Lapen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kardom pipajir iklo, kardom. Nelitum non pini ladak press meet kangni mate nelitum ladak nangtum nangchopha alamthe abangke lapu helo. Athema nelitum Women KSA pu nelitum amahang pathektanglo, laso aputhaksi non nelitum nangtum aphan kethan paklarji abang lapu helo. WKSA Women Karbi Student Association, man kedo Karbi Lo Charli Asong Maiphu lapen founder late Pratap Chandra Tokbi akehai lapen manpeng Gandhiram Timung konchunbang akehai aphan nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning aklong pen chongduk lapen man pajir iklo. Nelitum alangli so-ingjir mate so-arlo ahin pen alanglitum aphan manpeng kepadam mate kelangplot kelang-ai pen alanglitum aphan man kepipe puke mentune ta mathathe. Nelitum so-arlo atum ke thite thi rengte reng bang hako pen ta Rongpharpi Rongbe ke so-arlo pen kachepangtang abangpi lo. Lasi nelitum kachesongji pu ning kehang kedosi labangso nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong pu amahang pathekpon. Athema hamphang along nimsopimar atum aphan kachinik kaholo kelangrem kelangplot kapanahok pen chenglok non an kahingno asai pen kachesongpiji pini kethe theklongledet ason lapen Karbi Lo Charli Asong lapen penang an hamphang asong atum KSA mahang pathek pu pen ajoksi nelitum aphan apoi neli kipilo. Tebon sita lake ahok kali. Nelitum akemang ke nimsopimar atum aphan ahok akangsai kelongji aphan kacharli akorte ingjir mate angtan arlo kedo an atum aphan pasungsedet nangji lapen kacharli ahin sita so-arlo atum katikup kedet nangji pu akemang pensi nelitum chesongji. Lasi nelitum kachesong, nelitum kachinghon ex KSA Karbi Lo Charli Asong neli po Kurun nanglitum kedo-an press meet along nelitum aphan nangkejongpon alamthe nelitum aphan chividru nangji puke nelitum kroi thekthe. Lake aron ta kali, nelitum aphan nangpri un-e ajakong ke constitution along nangpidet lo ke so-arlo pinso puta chipu nangnelo, un-an pen klemrappet me chesongrappet adim an ke chesongrappet lonang lapen klemrappet lonang pusi nelitum so-arlo Women KSA ahin pen choningri ponthulo. President lapen neli Dimi Hansepi, Secretary Ritika Teronpi. Lasonsi freedom to from association or union, Article 19C guarantees the right to from association or union. Citizens have the freedom to from social, culture, economics or political association or union. This right allowed individual to collectively pursue common goals or interests. There are many rapes and murder case pending in Karbi Anglong. Has many social and student organization have been protested against the said issue, but still result unheard. The government have compromised many rapes and murder case by giving compensation, failure of Beti Bachao, Beti Padhao, slogan of BJP-led government. The Women Karbi Student Association, WKSA, was formed to fulfill the women empowerment, women in protection and to pressurize to give justice to the victim family. The Women Karbi Student Association, WKSA, urges the administrative and authority to take immediate action against the culprit. Lalo, lasonsi itum pini abangke, la-ansi nanglitum aphan paklang pon thek chotlo, lasi neli lamthe la-ansi ington pon iklo. Tangte hala ex KSA atum pulo, nanglitum aphan chi-withdraw det nang. Jongsi chi-withdraw det pote halatum mane sodar akangsai pen PC president. So, thang thang PC nang itu. Nelitum ahin pen lamvoi abangke lahelo, athema ladak ke KSA, women KSA, pinso KSA pu alam abangke vanglelo, athema KSA. Lapu KSA atum ma? Tumi hala abarim KSA ma ex KSA atum pherangke amei kepahut ni ponlo je, nanglitum la WKSA ke lake chi-withdraw vek nang, jongsi chi-withdraw vek pulote nanglitum aphan isi kaprek prek kakangsai nangpiponji pu labangso aphuthak nangtum pen kopisi nangtum piponji? Nelitum ahin pen abangke lapuson si alangtum aphan kethak dun kangtung athe alanglitum prekjak kakangsai ke chipu nangne, athema nelitum so-arlo pensi kabor-i, athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan kachelangji aphan mate keklemji ningkan aphan ako ason kalilo, ako ason so-arlo atum sitame hem kedo pu ajat kalidet apotsi nelitum abang ta mathalo, alanglitum ex KSA atum arta ta dolo, lapen alanglitum si nelitum aphan ning nangrungdun nangpo, alanglitum ta nang ta alanglitum nelitum aphan ta nang support si kenangpo je so-arlo atum ta nangklanglo lapen only la, koson lo ko, so-arlo atum aphan de nelitum kachelang puji pale athe la Karbi Anglong along belek belek akesung dopik homoisa do-o, lasi laso aphan kachesong aphan alanglitum along ta nelitum cherapdunji, alanglitum nangthanlo pulote ba nelitum along sitame nelitum un-e adim pute alangtum aphan nelitum hangponpo. Lasonsi nelitum cherapji aphan si nelitum ning kehang. Lapotsi alangtum nelitum aphan nangpasungji pu abangke nelitum sitame so-arlo pen kopilo, emethang ining kipu mate ining phukdak. Arloso atum ko-an kechini kipu, ilitum ke kepho atum si chechinilo, so-arlo atum akesung kopilo ne ke arloso atum si chechinilo, pinso atum nangchinidunde, lapotsi nelitum ke la Karbi Anglong atum aphan ke nelitum laso akesung pen kepajokji aphansi nelitum sitame laso asong abang chesenglo, lasi nelitum kachi-withdraw pu abangke nelitum chi-withdraw thekthelo. Lapen alanglitum aphansi ulta nelitum abang chuni, alanglitum aphansi nelitum chuningri thupo je alanglitum tame nelitum aphan nang-ordun asonte, ba nangcherapdun asonte pusi neli ahin, nelitum kadokave WKSA ahin pen chuningri pon thulo. Nelitum aphan chi-withdraw non pu abangke nelitum chi-withdraw pon thekthelo. Mane hala alanglitum pulo je, nelitum aphan amphang asong asai klemri kali, kali klem kali. Office tame WKSA abang amen i-eder hala kedotang amphang so-arlo asong le chepa-ong puson le message di pulo si bangso aphuthak nelitum ahin pen kopi pu. Arloso asong ke athema Karbi Anglong along ke itum ke non ladak ke only arloso asong ke non isi avelang, lasi halatum asong ta bang chiklemvet pu alanglitum sitame padovet nang. Lason nangthaksi non nelitum sitame labangso asong ke nelitum ta lapusi chiklem ponbompo. Athe alanglitum keklem un-e adim sitame nelitum nanghang, nelitum aphan nanghang pulo pote nelitum sitame dunpo, ba nelitum sitame konane ke-un-edet ason pote nelitum laso arlo asong aphan sitame nelitum hangponpo sita alanglitum nangchepa-okdun nangji pu abangke nelitum nangchepa-okdundelo, athe nelitum ta kethekthe ason le do sita la halatum women, hala aban asong atum alongsi nelitum tame charlidun thupo. Nanglitum aphan aphrang jongthulo alanglitum mane KSA aphan langplot lapen hala KSA atum aphan langplot nangtum, nangtum alam aji nangtum nangso asong sengbor-idet nangso alam ta ko-an apot. Oh, kra atum ha. Karbi Rong Asar Amei atum lapen KSA atum aphan latum aphan langplot nangtum nangso asong man. Mane, hala, kiki ma. Hala, atum hejon kedam hala, abarim KSA atum, pherangke amei kephalong, nangtum aphan nangjong pulo je nangtum ke hamphang asong keklemji arta ke lang, lapen major si lang si pu. Labangso aphuthak nangtum pen kopisi lang si pu nangtum. Arta alam ladak vangvelo athema so-arlo atum aning kipu, mate so-arlo atum aning kehang keklemji aning kehang lapusi nelitum sitame chesenglo je kethek ke akleng ave. Lason nangthaksi akibi akleng ke dak ke avelo, arta ta jongdamdelo. Athema lapen non ladak non kedo sar atum an sitame arta kedo saidelo. Lason nangthaksi neli sitame ne arta sitame dolo, neli sitame non ningkan 30 seli voi. Lapen nanglitum labangso hamphang asong keklem nangtum future aphan si kasik sang ko kathek si pu si labangso thak nangtum paklang. Kasiksak pulote lake ladak ke nelitum kejok aphanta kopilo kapasiksak ave lapen bang aphan kopilo nelitum ke kapasungji aphanta ave lapen lang-ai langplot ta ave. Nelitum ke kacharlidunji, alanglitum alongsi kacharlidunji je sopinso keklem kedam along so-arloso atum ta charlidun nangji laho pusi nelitum abangke kacharlidun. Lapen ethe alam Karbi Anglong pulote itum isi hemtun ason, lason nangthaksi hemtun kachepoche pulote pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lasi lason nangthaksi pinso arlo atum keklem along sitame nelitum so-arlo atum sitame klemdunte meji laho pu kamathasi nelitum abangke labangso asong sitame sengpon-iklo lapen nelitum arta do ave labang nelitum mathadamde sita keklem theklem nanglitum nanglangdunnon, nelitum tame thekthe ason tame voti ponbompo. Mane Women Karbi Student Association aphan pathek itu nangtum kopine asai kedeng ason dolo ma nanglitum? Oh, nelitum keseng ta non helang apotsi nelitum tame non program amukha nelitum schedule amukha bonai bomlo, non nelitum seme kedamji aphansi chesik bomlo, lapen non a-case amukha seme nelitum arjulong bomlo, lapen nelitum kedamji aphansi chesik pon bomlo. Lapen te ison alam, ex KSA atum kaningje pon ateng pulote nanglitum non ta so keseng along pen ke, mane nanglitum non aphi nangkarjap dun atum komane do, laso ali kecho-en aphan komane do, nangkarjap dun thip abang pu do, laso aputhak nanglitum ahin pen pilo puji? Lake alanglitum nangkipu ke lake ahok kali, athema nelitum nangkerap dun pulote lake so-arlo atum kabor-i along ke majok seme nelitum nangrap dun me, laso nangsi alanglitum le nelitum along nang support dun la tame, athema alanglitum si aphrang pen keklem tang abangphu penang apotsi alanglitum si alanglitum nelitum aphi nangkarjap dun pulote la arong nelitum ning arong ongchot pu lasi non sitame nelitum aphan ke bang, nelitum ke thekthe alongsi nangpakeng dun ba lason klem non lapu dam pu ke lake nangkerap dun aja, nelitum aphi keduk pu abang ba nangkarjap dun thip pu abang ke ave. Te non thadung la, ini non la ke kari tang la, ning arong ipi laso, tewa itu aphuthak nangtum pan kachesong ting. Nelitum ke labangso aphuthak ke nelitum pini pensi nelitum la kesong, kachesong pacheng pon-iklo, lasi alanglitum aphan ke nelitum ke ri tarlip bomji lapen alam kopi athema koson pen ma ke nelitum ta karju pen chenglok akam keklem sitame nelitum dode sangse pensi klem ponpo labangso la Rina Rongpipi alangli arta kedo asar arlosopi lapen alangli ri pen kevang pasang salong ghotona kepho ke lake nelitum sitame dodun joiji pusi nelitum chipathik ponlo. Nanglitum ahin pen memorandum kipi ason dolo ma? Non mat ke avelang, ta kipi dam aphansi nelitum non chesik bomlo, documents amukha nelitum non klem-ik bomlo. Nangtum so-arlo kejok abang kep nangtum kopilo nangtum ahin pen message pi? Lasi non aphrangsi abang ke la law abang alanglitum nelitum apa, nelitum kopilo la all Assam ba all Karbi Anglong along ke la nelitum aphan nang-protect abang alanglitum strictly pen nelitum aphan nangrap pon nangpo. Non kedamtang pen non iphrang kevangji abang ke akejok van kelongji aphansi nelitum non kedobom sorkar aphan tame chiningrilo. Lapen ako nelitum aphan nangrap pon pu puta nelitum ning chithek pon. Nangtum ahin pen la non so-arlo la kejok van aphuthak kedo kethak nangtum koson pensi kedo kethak kecherok tong nai ma laso aphuthak nangtum kopi do kepi nangtum ahin pen? Lahai ke non nelitum lasi non awareness pipo, athema nelitum sitame so-arlo aphan ta kachepareji do lapen kachepakeng siroiji ta do, si lahai sitame nelitum awareness kipiji aphansi chesik pon-ik bomlo.